Croeso ato ni I gylch y defaid. Bore ola'r cystadlu fan hyn, ond mae yna Pencamwpriaeth go fawr yn dal I ddod. Pencamwpriaeth Rhyngfrid, y grŵp o dri. A dyna sy ar waith tu ôl I ni ar hyn o bryd. Ac yn ymuno gyda fi, i'n siarad ni drwy'r cystadlu a rhoi rhyw fath o feirniad answyddogol ar yr holl beth. Mae Dyfed Arwen ar Owlans, fferm I Sellt Geirwen Ynys Môn. Dyfed wedi bod yn feirniad mae'r wythnos hyn hefyd. Gwedwch rai, beth yw nod y gystadleuaeth yma, y grŵp o dri? Wel, y nod ydy cael tri anifal sy'n matcho, hwrdd unrhyw oed, dafad unrhyw oed, ac oen fanw. Chwilio ma nhw am tri anifal sy'n matcho ar y diwrnod. A mae cystadleuaeth y grŵp o dri I gael ym mhob adran, ym mhob bryd wrth gwrs. A chi wedi dewis Dyfed y Mynydd Duon Cymreig fel y beirniad ddydd Llun. Beth ych chi'n neud o'r gystadleuaeth? Chi wedi cael cyfle I edrych o gwmpas mae pob dosbarth yn y Pencamwpriaeth bron nawr wedi cael ei rannu'n ddoi achos y credydu yma. Na chi. Mae wedi fysna 25 yn y dosbarth hyn. Beth ych chi'n neud o'r safon yn y dosbarth hyn? Mae safon yn andros ydy. Mae'r pobl yma yn troi yr anifeiliad yma allan. Newedig, a tha wythnos da ni gael, wythnos boeth. Mae'r hedefau yma'n teimlo'r gwres, a maen nhw wedi troi nhw allan, maen nhw werth I gweld ydyn. Rowena, mae'r beirniad yn mynd trwy bethau nawr. Michael Walton yw o Northumberland. Be mae e'n neud ar hyn o bryd? Beth fydd y camau mae'n gymryd wrth dod I benderfyniadau? Mae'n mynd rownd I cica nhw, sbes maen nhw'n sefyll. Checio bob dim sy'n bwysig, de. Ac mae waith calad ar wythnosau yma cyn y sioe fawr, a pob wedi'n joio. A dyfer gwedwch ddau, Pencamwpriaeth Rhyngfrid yw hon. Pa mor anodd fydd I feirniadu yr amrywiaeth o frydiau yma yn erbyn I gilydd? Mae yna ddipyn o waith, ond ar ddiwedd dydd, y beirniad sy'n y cylch mae heddiw, os di o'n dal I lygad o, a bod pob dim yn iawn efo'r tri anifal mae o'n edrych ar, hwnnw fydd ar y top gyda fo heddiw swn i'n meddwl. O'n i'n sôn fyna bod chi wedi bod yn beirniadu wythnos hyn, ond chi hefyd yn arddangos tipyn ac wedi bod yn bencampwyr yr union gystadleuaeth yma yn y gorffennol, yn dod? Do, fe o'n i'n ffodus iawn 3 blynedd yn ôl. Mi ddeithon ni'r brig yn y cylch yma, oedd honno'n werf mowr I ni llai, de. Blynyddodd o waith. A dim yn aml welwch chi anifal o'r ochr yma, bryd mynydd yn dod I fyny'r top fel de. Yn y Pencamwpriaeth, Rhyngfrid y grŵp o dri. Wel, os ewn ni I edrych o gwmpas y dosbarth ma nawr. Buoch chi'n cadw golwg ar y beirniad cyn bod ni'n dechrau trafod rhywun yn gweld beth hynny. So beth yw'r camau mae e'n mynd trwyddo nhw? Ble mae fe'n dechrau a ble mae e'n mynd? Yn y cychwyn un, mi gerddodd rownd. Ond yn edrych, swn i'n meddwl, mae edrych mae o beth sy'n dal I lygad o. A dyn rwan, mae'n dechrau reid I law anyn nhw. Chwilio am y pethau bach yma sydd ddim yn iawn, swn i'n dweud. Mae'n chwilio checau danad nhw, checau coesa nhw, sydd maen nhw'n sefyll. A faint o confirmations anyn nhw teip yna o beth. A nodeddau ar y bryd hefyd, de. Mae pob un o'r rhain yn dyn nhw yna yn enillwyr yn eu hadrannau eu hunain. Sy'n fi ddim yn ei fod yn bod ar nhw go iawn, os e? Nag os gobeithio, maen nhw gyd yn werth I gweld. Diwrnod fawr ofnadwy, dwi'n gwybod sut maen nhw'n teimlo heddiw. Diwrnod mawr yn sicr, un o'r Pencamwpriaethau mawr sy'n yma. Felly, os gan gymryd bod popeth yn iawn â nhw, achos anaml iawn gewch chi rhywbeth ar y safon hyn sydd ddim ar beiau sylfaenol. Felly, beth fydd y pethau eraill fydd yn helpu'r beirniad ymlaen pan mae e'n mynd trwy bethau? Dwi'n deitha chi beth sy'n tynnu lygad o ar y diwrnod sy'n i'n blas personol. Blas personol. A fod i'r dyn sy'n gwneud y gwaith mae heddiw, a mae ei fyny iddo fo. Na fe, wel hanner y dosbarth fan hyn, dawn ni weld yr hanner nesaf maes o law.